Дорогой гигиенсахасер информационный берег Рогот студия Гамин Алексей Семенов Лелебин Бюнгвербит Сюрчатан. Республика Конституционная субъектен состава Бигергенне. Корона Джангар Сутулду Люсити Кюнтюн Кюнтюн Эбилленьер. Коронавирус Джангатан Комискер РБД Ден Эттиги Республика Тага Юсни Мерда Клинческа Балыхага Бухарар Болулар. Нам хангала союз дергар оратур бут Сибир солкара читун букун нертен эмтен барыхтара. Алонка хуяга лохмар юнгар бесин сюрбалта хурбехте кунергар болуга. Сагасергар коррупцияны утарыгытылар үлэне ухукилин атын регионнергар опыт бұхытнан тухынықтара. Алкордық бүгін коррупцияны боқсуға тұғыламыд научно-практическа конференция кин корака ұйтылла турар. Тирайна Дальный Восток үгіс региона барыта кәлі, оны сәргі Татарстан, онна Москва кораттан. Тирайчы бөлөх эппетнен конференция кытачылыргар туханнақ тирайын олыс туалағын ұйдылар. Программаға коррупция утары сударства ұйтар үлетен стимулурга саңа инновационная бұхарылы тормнахан дохоту орускоту байдулу аналистахан. Ханны кайсқаға көңіл барын, ханны бұлгучула бабу олықтанарын, онна дөспет түгеннері тұты бұхары күрдіқ бапростары бәбескаға кейділер. Сарсын сақасырында түттен бұсалаға чөпчі туқ кәйлер, үлелер баралларын толырсында дықтыра. Конференция сүрін сылларынан коррупцияға ұтырлағы немаларын сұрын актуальный бақпростарын үрті болар. Конференция үлетін чәрчесінен білігін тұттыласылдар коррупцияның ұтырлылар сұқуына проблемаларын үрті болуға сүрін болғымта опыт атастығыдығар коррупцияның ұтыры бұланларын тұрылу тұрықтары тұғалақтық толыру немаларын бұлуға ұрылуға. Конференция спикерлерінің Российской Федерации президентінің коррупцияның ұтарлығар управлениятын Высшая школа экономики национальный Чинчи университет Тимирязев атының Казаннағы инновационный университет представителері онына даған атыттар болалар. Бүгін үлтімен очарата соғыс үлбақсыз пленарнай мұнығар депутаттар бітехек ағығыға республика нәйленетін дұробиетін қарыстабылын тұғынан региона соқон барылын бітехекті ағығыға ұлынылар. Докумоны республика бағылыға Исе Николаев онына народ депутаттары федеральны соқонға сөп түбәхінлерін парламент көрігіті кәркілдерділер. Маннолы ғоран Илдархан дойды федеральны органын сетерілі абылағын болу молчылынайын кітті сөпсіхінлерін дұробия қарыстабылын әйгетігер республика сетерілі абылағын салая читен аныр. Тустақ тосқол бәчәт кәһәләргәр тақсыбыта 10 күн болан баран күһүгәр кире. Салгы народ депутаттары конституционный сүбе составын талыга кандидаттары көрділер, онтон кандидаттары Илдархан Айсен Николаев білгендерді. Ол күрдік конституционный сәбет бәрсідәтілінен Петр Гоголев ананна, онтон сол бұяшысынан Алексей Ефимов, онна Олег Мироновскай, секретарынан Татьяна Павлова ананна. Бұт алалы бұт кандидаттар, дерің опыттақ специалисттер, онтанан жонға сергаға кең обаста бұлылалар. Үлелерге рүдік сетейіні бағарабынден Илдархан инстаграм балғатығар сұрыер. Бүгінгі күн тұрғанан Сақасергері би тоғуын кейі саңа коронавирус жаңар сұтылы бұта білініне мантан бионалтата жокускайға ағыға аммаға бәлетінер. Алданға бүліге бесті ленскайге мерінеге төтті кейі ғарайда, онтон мән қаңаласқа үсті кейі қаптарда, чорапшыға екі кейі налия ұры барын көрдірді. Сұқ кейігер республикардынан лабораториялар түгінші 216 аналия чинчидилер. Онтан амалы ұғығар бір неделі егер хорона қамсығынан хүрбәтті кеге ғарыдда. Кенлерттен үгістері жетігер оларон 14 кеге балығаға сытын әмтенелер бір кеге ғарқан тұрғықтақ реанимацияға сытар. Күн бүгін ұлысқа 200 доза вакцина кәлін әлек бар балығалырғар тік сәрелінді. Амма кенігер ұлық тақтыр 2 сірге поликлиникаға онына Федор Потапов атынан нұрот айметін жетігер ұлықтарын сөп, кетерін амандтан сайын аммаға сыменна кәләтшілерге болғымта ұрылар. Атын ұлыстан қораттан келбіт ұлжыттар қаянда 14 тонок сама изоляцияны тұтуғаларға ұңыралар. Гам ковиды тұйынче 252 кейілі, эпиваға 316 кейілі. Олады амулы үнеден тұйынче 600 кейілі. Именно вакцинациядан бітәлдеген бұл ұланы бұрғамыт күрі қоғыз.
Корона жаңар сутулду үлүү сүттүү күнтүн хәбилләнер удаһына хыры аспыцылга аған састақтар көрді кутталла боллағана билгин эдер жон ярахандыгы ылларалары белетенлер. Республиката клиническая балыга кыл зонага күн бүгүн төсүз киемтенер билгин хаңтар да ярахан турупта жон элбах. Татьяна Филиппова салгыр. Корона жаңа өрө туран жокускайдагы клинической балыгага кыгыл зонага күнгө хүрбекиги ылжан кирен сөп. Кинелерден үз кымыт бире улуу солокто актара. Келинге кемге эдериттен кыржагаттан тутулга суук уадагына кыры ким багар сырдык тынын бахар. Күн аксын үстүү төттүү киги олоктон турур. Билгин основном эдериттен өттө наха тегерин осложение лах балалар. Потому что кинелер коютан кирелер. Бу бириме балыгага көрдүрмөттөр кинилер бэлере самостоятельно эмтенатылар. Жилери хыттан-хыттан бараннар коютан кирелер. Республикадагы клиническая балыга барыта 600 агуон койка меселек. Мантан 200 үйгөр орто турукта актар. 400 агуон местеге 2 корпусунан араксан уустук ырыл актар сыталар. 30 меселек реанимация салатыгар күн бүгүн хүрбө хетте уустук балыгынылак ырыгак барыттан. Хеттете аппарат көмөтүнөн тыгынар. Кто-то находится на неинвазивной искусственной вентиляции легких, это тоже аппарат делает. Он помогает пациентам дышать, когда они находятся в полном сознании и самостоятельно контролируют частоту своих дыхательных движений. У адаганнахыры утары агасюстан тахса өрүн халаттах айнел турулгар. Кинилер суукка аксын солбуга сылжан үлелилер. Бастыгы бремя киге кайдахам тирючайдык билбеттер эте. Билинге бремя уже билдер, он уже эмтенеген тугынан уже уже гатанам тирит. Олда уласын бир гаджаларгар наха ырханнык, онан наха күйске, онан наха түргенник гаджалар. Уустук каражайдах ырыга ылларбыт кияка өрүхүлтө болар айген. Брастыр ырхан сыналаг эмян ыллар. Дөхөдө эминен томунан качылуу толору баарын үрдүнөн ырыхак күнаксын эбилле турар болан. Тийбе түгеннере эмие таксар. Хорогар хуок боллаганы колору бихиги ырыхтарга дөннөргө тебит отчуя кенер ыллактына бихиги кенери ол эмтернин ылбык качылын базмишайдыбыт. Бу барыта бу страховой медицина кирер. Онан болуна отун нааны бу батак эм хуок тем батак колору барыта бар. Окен баран хорогор Бириминами болан калачы. Билигин сыстыганна хыры 100 долгуна харыяр. Бу кеминеге статистика көрдөрөрүнөн отуттарыттан үйхэ саастаг эдер жон. Орду келбэхтек ырыгы хаптаран балыгага кирер. Бейени чугоз жону харыстыр ырыны хаптатар тухуттан билигин быгыны ылы каңы тагырды тоғыстоғ. Татьяна Филиппова, Екатерина Винокурова, Жулус Иннокентьев, Саха телевидениете, Жокускай. Эрді бұрастыр бір ұғытар оқсығыр кеге организмгар бар әттеге опсай бұғарар әбіт болақтарына білеген чопчу коронавирус жаңыттан көміскөр ұрбыды ден әттеге республикатағы өз нөмірді клинической балығыға бұғарар болылар. Чопчу әттеге бұғарар аналығы қайда қылаларын, чинчиелерін Иван Яковлев дейін көрді. Республикадагы үстүмөрдө клиническая балыга лаборатория тыгар күннөтө сүйүнөн арас көрүн анализин оролдур. Орду ковид ырытын итенне кие тигер ханыгар ону тарык сухар эттик төхө барын быхарар сыллаг бере бекелилер. Ото бу күнтен ла үстө дириңетен аны ырбыды диен чопчу коронавирусу тарык сухар эттиги быхарар болулар. Билген болганы ырбыды тугу болганы бусаңа бүгүнтен оробут. Анын технологияты бадан тоо. По совершенствованной, он на угонну конголлар. Был бы он это сагаламут угон кихе болла, он там все биллахтарене кунае билле турара болла, анализ онголлара. Бастакы уон кихаксаныгар жокуска локтоого Александра Хлопкова эмне бар. Кени бирге алтыгар жон асыстыгана хырыны билбекке хардыбыттар. Онун серекка дорубем коронавирустон төхө көмүскеллеген билегим диен Александра санатын үллестер. Үсүнү бирдак поликлиника республика табалы. Инстаграм страница төркөр битим, андыкты соңолдор ден. Эрде атын регионнор эмен оролорун билеретим. Олеген иммунитеттин билеребин, онуттан бут антитела алахтын билеребин, мана туттардым бүгүн.
Александра Нальхин үс күн хигер чинчиен түмігін ұсымыз нені ұтықтыра. Бұ чопчу әттігі көрдерір неманы Гамалиятына националы чинчиер кейін тобулан тахар бұд. Санаттаққа бұ кейін коронавирустан ұтары ғам ковид вак ден бұхыны оңырон, үгіз кейі бұ вакцинаны номну ұллам. Оттон коронавирус ұтары оқсығыр ұрбыды әттігі бұхарарға туқ ұйы кәрді бар. Бу анализтары тұттаралылары қолабыр COVID-19-нен ғылжы бүтченнор, контактас бүтченнор, онна кем без симптомна ғылжы бүтченнор, онна вакцинация кәнетті. COVID-нен ғылжы бүтченнор, үйістердіс неделелеттен тұттаралылар, вакцинациялан бүтченнор, сүйбе вирус күнлеріттен екесі вакциналарын кәнелеретті тұттарықтарын сөп. Андойдын аймабыт коронавирус жаңын утарақсуғар нема күнтен күн тұпсар күйірер. Дойду үшін айдара бұлабыт ерінің утарақсуғарға туақ бар сатауылларын күйістерін уыран тұран үлелілер. Мұнықан әліне бар ердебілі толары тұтыстағына сысығаннақ ерінің боқсыр үлі көжуе білі ұлаты. Иван Яковлев, Илья Сарамятников, Саха телевидениеті, Джукускай. Бүлі көрәдігер қарбақ жеттен көрі программаннан бұйыл 2 саңа же тұтылды тұрар, тұтуыны 6 ней бүті тәттіміктен тұрттардақтырына 4-дөні сұғыл саңа желенеға. Сейлі, келер материалға. Бүлі ұлғығар қарбақ жеттен көрі программы өлелеғаттен ұруыңға барыта 500 шығыл саңа желенне. Дағатан әтті қайкетігінші сүрбе 5 сылғадылы барыта 100-4-дөңіз әлбақ квартиралағы желер бұ программандан көрілі өқтірі. Білігін тұту үлеті қығыл сүрбе өлегер итенне бүлі қораққа баратурар. Үлебейдіс етабынан қарбақ жеттен көрі программатынан бүлі қораққ Тұтатурар, бұл үріне этапқа бейі программа өтмәнеме кедені келдер біте, онын ұғы бейтіңітті үйбелеспет компания. Октябы тұтығыр бүдер еқті ақтар, онын үйлағындер еқті ақтар, жыны дженнен қаты еқті ақтар. Бүлі қоратығыр тұтылы тұрар, екі саңа жиға тұту материалы береметігер кәлбәққа өліға бұтарық тақсы бұта, оларын тұтуыны ұлбыт сигма қатшақтамы тәрілті, күйі баратын ұран тұран бүгінгі күнгі өлі тәтімірді. Март әттен ғала бұт. Мартын тоқ аллан сылы бетігер. Атақ сывайы бұтын бұлырын нұрлығы сыклы бітер бетпет. Оның тұм бұйыл лөбетін сағалағының қырды қойта антықсы бітеден түгінен материал бұтын ауы дыска зақаста бұт. Ол материал бұт оңыл бұтыр заводтыргар кірап ол ұмқатақстан материалларын қойта бұттыры. Оның тұм білейін бұл материалларын бартын ұжы бәлем оңырдулар. Білейін бұл аға Бұл үліғеттер біт әлбәқтер, оның үтіген әрәбіт. Бұл үйін 39 кегіл өліғеттер, оның әбі 14 кегіл еқтәк, оның рабочий сила бар дейді. Еті күрді құрайуынғы тұтылдар жейлер 6 негі түміктен еқтәрі. Оның өсі әбі 4-дөні сұғыл бүлі құраққа, етенді 17-ті ғыл күхіл сұғыр бі өлігер саңа жейлен еға. Анна Василева, Накенте Колесов, Саха телевидениеті, бүлі. Жүкізге көраттағын ағы онына нам қаңаласо үрдірігер өрі тұрбыт Сибир солқы өрі әтчетін бүкіндерден әмттен барықтыра. Айылға құрымнелағы өні аналымынан көтер алынан әмттектіра, барда 204-тінші гектарда қойыры ұрастыр сұрып тұрар. Екатерина Мосова салғы еті қепсер. Дүргіл сұтта мұтукча бұт, қарақ бұддалығар кәғінде көақтығы бұт қағдария сағарда дейін маған бүйілген жона айманығын айманалар. Сибир солқы өрі өтшіте, жүгастағы тұғаны сұпты ұлан, аны бес маска ұтыннам. Қатығылағы үйен ұспытын туынан маған жағалдата ұғы мұйығар түпті түрілген тардан түргенлік әмті оқсоларын күйтелілер. Лес находится рядом очень, поэтому И многие люди здесь гуляют с детьми, с собаками и очень переживают. Конечно, это очень неприятно видеть такие вот гусеницы огромные на деревьях. Сылды сылжан кебиерген Куранга өрі тұрар. Мұтукча сүмейінен ұтағын қандаран ұстынан үнігейін сиыр. Ойыры қарыстыр тәрілді үлеттері ақпыттарынан бір маска мұғытан үш сүйсуен қатам бұд. Солқы өрі үшіні ағыз сүйі ақсасты ақтырға арараллар. Ол ақсыз кердейгер ұлаатан сетен бір неделінен суыланан кебігер. Сүйбәтші қонуынан ұйық болан көтен ұған тәнеен пейд маска сымыттарын ұран әрілден тақсар.
Көрербіт күрдік бұл қатыла өнер маслабатығыр қарион юдырын күрдік қатанан сұпты ұлу ағай олыралдыр. Көрдік бітіне 5-6 сантиметр ұнақтар сұрақтыра, 10-тон сұрақтар бұқатын дағыны 10 сантиметрдан өсе ұхабыттыр. Онын жабу олық күтталлақ бағы күрдік, кейірдігер сабат үйеқ күрдіктар. Саңата суақ күйек тыяны сабардабыт өнлері бүгіндерден әмтен барықтырам, Джекузке Эргенуаннан нам қаңылыс ұлыстарғыр көтер алынан 200-200 тыынша гектардақ ойыру өнтен арғатшылықтырам. Кларин кейден жаттақ әме 1-5 метрі үрдіктен ұстарықтырам. Бір ғаға 3 литра барар. Оның боларына оның суаттан тағарбыттарынан 600 Уан тағынжаттан тақса раствор күтулуқтақ бойырға. Ол раствор бұтытылуға дейін ол оты тәтті тоннада бұл кланрин кәден препарат. Оны ұғы құрайын оны қалылар. Самолет боларына бір көтуге 300 ғаны, тәсіреден 300 ғаны бір көтуге бір бұт қалыр. Қаллан ардын инніне, арда абытын кәнеттен сразу ғығықтақтар. Сибир өрәчетін қаптатар препарат өз кластақ сүйірдер әмке кейірсер. Ол бұғытнан жаңғы сәргеға жайбат әрәрі тұғыны әмтеркемге уанны ол кәнеттен сирағын үргәбет, тәлейдәбет, отоннуабат ұрдып. Онтын қатылағы өен сұйылы сылжан ұрағынан тарғанар. Аны илінегер ұлыстары бұлан, тұста өләйеттер тақсан өретектірем. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Григорий Хлопков, Чекускай. Чурапчылығын төлөйіне хелегіне дәр ұйылы қойтанаттар жекерген инкубаторынан курса құсқас оғыларын тағарынлар қағайыстыва түргенлік сетер саланынан салайтар бұта түрді сылғар барда. Сихили келер материалға. Чурапчылығын төлөйіне хелеге төхеді жоғыс боллар, дей қағайыстывының бір күйіске жарықтанар нехелегенен білдер. Манна ұнағы сылғыны дағынан жек ғылын арас көріңін еткер жекергеттер ағаяғы соқтар. Хойтановтар жекерген анан менен инкубатор ылынан төрт сылтын бәттек сымыртын кус, қас, курусы ғылорын тағарын иттелер. Ота әтін да хейбет. Онды білі бұйыл патсадына кустар білі тоқпа бұрды е. Білі кусты бұрды бұрдыттарға. Онына ген аты лапыт. Ота орған түксін аренді лапыт. Атылы ада бады бұрды. Тақ өлірін кәйіқті жағынан мұд. Онына қағы мәй хейбет. Еті маған кустары жөбі айлар әттірі. Кенен бұл әнетті әқтір. Онда хасата бұл әбілген хатыр хайын тоқ күгітабыт аласпытыр, көлігігіт алан кәрт болары, құстары, онда хастары, курсалары қалалар мұнна. Чапускалар саңа тақсаттарын күтті қырычан айдын, иетін күтті тәңге көрен істен білген сүрін ахататшы қырақа хайын кене. Сосылда ағыз көттіра бұм, хастар бұм, құстар бұм, оны курсалар бұм, ахаты бұм. Специалі қолым бар, бейлерген. Аны бәйлері сұрауғығар 37 жылы. Сұмыттан тақсырығығар оны 40 бағы болылар. Үшей бәмілаш күлдар. Бұ құрдық жек өтірін еті, сібеғі сұмыртынан құс қасетінен витаминна ғағынан жек әргені қатшыныңы тағынан оғыны күрәр дәғіттен үләғі өретер бір тоғыстық немі болар. Анны Семенова, Нүргияна Осипова, Андрей Ларионов, Сақат әлгеденеті, Чүрапчы, Төлөй. Онтон сұмтарға әдер үл винокуравтар жекергенлері тұй қағайыстыватын бары қайысқатын ұлтсан сәргеқтік жағанан олар олар қолабур болар үлгі ұлыста корреспондент сұрытта. Афанасий Винокуров түрдон чекейлі ұяғынақ түйеті ұйдақ сибейіне оғытын көтіған жетігер тенен үлге барды. Улақан қапырыға суақ жеті әғі күйілі бұйыл 2 сылын етір. Табылыннағына қотон тұттан әлбетер саналақ. Қапырыға оғар әрі білі ұстылы бетін үші оңын ұқындан. Онтан дәжі кенелі аттағыны жа беремеп болды. Хайынғы береме күйін отыр дерілі атындақынан жәті әлі барыста қоғыз. Осын әдір қалға жоңға үйбінде еттен әттенірге күйінгі тоққа идеяға жүй. Винокуравтар қағайысты баларғыр көтер сүйірер арағыттан бар курусса, индюк, казак, ролик, ағын сіппеккен. Оғылыр ұлаатыннар бейлері ахаталылар, қараялылар, номнуа көмі жоны. Казаны бері әтчі, үйтчі, күміз көнері өтчі әбәхін істек, тоқсыз класс үйрін әтчіте сандал. Казакымға олыс үшігей, әрдастырдаттан қойт кәңі дері бір тоты энергия берер.
күнге кете бит берер, хасар доны кеха. Үйтін примерна 300 миллилитр берер, оны мұнням өткін соңырау. Білігін иелері Калмыкияға үйерағар сылдер кемегер ұратмиыра үйіне айтын көрер істер. Бұқырдық үйлі үйерігер итилі бет оғылыр күнне ағы түбіктері әлбәқ, ағалары үксін ұханнар қағайсыватын кенетәрі қотон онна мастарсығы тұтасылдер. Кәлін бағаған ағыдығар болуаны тоқ бар. Контактный зоопарк, он на бюджете только один игр, например, чтобы это он стал, бы хай нюттер, олар келен, джекер генен, корен, истен, юретен, он на тон бу хаята на ого, эгете латар, он на хрдка далар эльбир. Эдерел илсубут директора сатаннын барыта сана коту болдун. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Без ин хурбалта хурбетте кунерге республикатага олон кахуга хелюх магаютылды. Төхөдө качактыр мерелер бар болбуттарын үтүнөн билигин тух бар мерени тутуган туран белемнени көстү оргер. Ыгык сценария белем казбидди сына чочулдан режиссёрдор белектөрө хелюхма айыр кутта жонун сергетин кытта үлөл хасылдылар. Тууна агаяк күн хал бутунда үрдүнөн коллектив толору белемин мектедир. Бу сырыга олон косүрүн сценария уркул артан бидан атынын уратынан уратылах көрөчүлөр энелергер түң былыргы ыгак түгөндөрүн сырдатыктара. Олар истергер күнгөсү күрүү эмие бар, өскөтүн бу кемге дээри республикага балыгын олор ибатагына ыгак чакчы ураты көстүлөк боло дейин эренерелдер. Да, хорошо. Теперь 4-5. Гелинин Габелем Нех, Аннех Почета, Билин Самай Киркеен, Тупсан Туруран Туракеме, Кини Биги Туру Тугар, Бука Турумбурган, Ситихинева Лудин, Эренефт. Бүгінгі сонымыт етіннек салғы коллегам Чокур Гаврилев андойду политикатын ұрытарын сәмсе берге көргітерін ұрабын. Көрсі қадері. Дорогой, айх хонукта та гэхэтте хударстолара муньяга боланаста. Бүгүн олтугунан кепсет яхпит. Гэхэттеден нучалыта большая семерка дейбит. Чакчыта андойдуга билдер көстер аргаңы дойдулар Америка, Колбокта штаттыры Великобритания, Германия, Италия, Канада, Франция, онна илинтен Япония ага багалыктары мустан хыллата кепсетеллер. Урутманна Россияга кирен ана восьмерка болады дебутта ахпыт олгынан баран Крымтан алтан бейгини мустан ураганан колджок буттара. Дже тух тем бхары илынлары. Коммуникияга бирге мандугу лэбеттене техтахтар. Каракка барагалдар бхарыннан колобора климат бопруа болла, урут Трамп Парижка сөбілейттен тақсыбыда епполланы билигин Байден Американы мэнна қат келдерді. Бу хэтті дойду 2-3 сылгадері уголеродны выбрастар олата чоқтон нептен тақсар буруны дияққа 2 түгіл ачатық бұд дэспиттер. 2-3 бүйен сылга олық бұкатында тоқтотуық бұд дебиттер. Олата күйек энергетикаға бұкатындақты көйек дәқтір. Қолыбыра бензинінің ұны дизелінің барамасыналары аны оңорбот болалылар үйі. Итім ерелер климат сылыйытын балтара қырағыз күрдік алдыра түйерек дәқтір. Манна хылайы 3 миллиард доллары эти дойдылар бары ұғық дәқтір. Аны кытайы кытта утары қастайты етілінде. Бастан туран коронавирусу 2 тақта оңорбутту суақту дейін манна чинчиі 200 түмегар воз кейсияқтақ. Иккинен біле ұрут кытайдар торғы оларын соқсутен Европаға тақсатылырын кепсені харбытым. Оны утаран дияққа туспа суол ес инфраструктуратын бұры егін тәрі яқтақтар. Үзуінен уйгурдар бараптарын Гонконг ерсен немеғи бұттар, онына Тайвань селбейтегер стабильнес бар болуқтақтен тұрысу бұттар. Кытайдар білден тұрар өргенәнлер бұрачес білдеділер, изделі бұтығар орағыман ген бол бұт. Аны коронавирус туғынан оны маны орбаламан, дойғоғы сұмияғы достал тарғатыман ген кытанақты кәппеттер.
Гэтта дойдулара Россияны кыттамия туруктаг онна биллер сыгыны багарабыт дебиттер. Коммуникелларыгар. Мы подтверждаем наш призыв к России прекратить дестабилизирующие поведения и злонамеренные действия. Он атын дойдулар бараптырыгар демократическая дойдуларга орохман ден этиллебит. Манна бидлен дурар кихи браба гражданская көңүлдер биле химическая хепсе биргел хакердер ден үгес болбут бурайдаганнары мия кат ыйбыттар. Гэтта дойдулара Украина территориян бүтүннүтүн мектелилер онна Крымтан онна Донбасстан байеннайдары онна техниканы таарын хэлинден куттаман ген мочубута болбуттар. Манна эппет курдук Путин NBC ден Америка каналыгар Америка бэта ката андойду туруктаг болсун ыгар ден эппет чакчыта Ирак, Ливия, Сирия, Афганистан манна кихи браба дейди ороултан эти айдан тақсар. Аныгыски бериге көрсө кадер.